Demata, hiriv in taol lagad vo lidet kant vle gant e DJ Youn Gwernig. Bar a skrivagner, kanour ha stourmer, mil buhe en deus bet Youn Braz, ha bive c'hoar he spreudere ou deus son anavet hag he spreudere en deus awenet. Me gare mont war hent. I son en eun o de chekou heitam. Uhan vet son oar oe gant Youn Gwernig isker, munuzer ha kizeler a vicher, bar ha kaner, awenet get yen dro. Ene eo ket er c'hoad. Ya. Ah, ya. Hag epad emaoc'h o labour war ar c'hoad e kavit o parzhonegoù. Ya, alies a-walc'h, ya. Pepin bremañ a rank chom mut. Baronegeù a kaneneu, e gont breh hag ur beud elmaouent in ugentvet kantvet. Mar plij, Pepin, ne vo ket tizhet an enez. Ar ranour Bernez Tanguy en deus ken labouret get Youn Gwernig. Arabat dihuniñ ar gwrac'hed. Youn Gwernig evidon-me eo ur barzh, ur gwir barzh. Hag eo memes ar brasañ barzh en ugentvet kantved er vro. Ar varzhed a oa a-raok anezhañ a oa blaz ar c'hozh ganto. Ar paotr a oa bet e New York en deus kaozeet diwar-benn ar gêr vras. E brezhoneg, setu e oa un diforc'h bras. Ha du peus kavet ur bern Bretoned evel-just? Oh, Bretoned, e New York. N'eo ket Bretoned a vank du-se. El kant mil a Vretoned e tivro Youn Gwernig d'ur stad a-unanet de Glac'h-Labour e 1957. Donc eo bet eürus-tre, just, rak dav oa bet ober forzh petra traoù a oant ket gwall stummet d'ober. Met ino e kej get ar skrivagnour Jacques Kerouac hag e heuli a dost luskad ar Beat Generation. Peus tro de vreh e 1969 e kresk e vrud lennegel. Kerouac eo en eus bountet anezhañ ivez da skrivañ traoù e galleg hag e saozneg. E keñver an dre eo en eus digoret ivez ma kerez prenestr bihan tro ma vez lavaret ha prenestr bihan Breizh war ar bed. Kemer ur ra perc'heu e stourmeù sevenadurel ha sokial ur vro. Mil buhe kontet get strollad ur vro bagan, ir pec'hoari ha hen Youn Gwernig. Ugent vle goude i varv, e chom bihumat herreh ur barmeur e Brest.